Haino hai lamsogo ani channel o nono. Tini khe ang si mami sungnai, chakumra sungnai, chakumra tini Hajrapara o paitwi phimani atasa sima bainai jat. Haini bagwi nai tongdi, ata de bai baiya, je paisa nai tongdi, chakumra kothok khe sungnai ang tini. Omo khe chakumra, omo naphano pairwi rwya khaksa se rwnai. Ese kwchak kormo sing tong, ata le ma bainai jat nomo, hakhe ata hai sing tong se si. Hwnkhe finally hele baile han tabuk omono sungnai kaham khe sugwi hwnkhe oro mangso kisa rw phinai kha. Hwnkhe wok han kisa rw rwna oro jaga. Hwnkhe belai khe thoknai tini mui hwnkhe. Wok han kisa rwjak hwnkhe chakumra. Nai tongdi bwswk thok thoya ang chai phunuknai. Rok hul bai le tai ready wng ha moso hul bai gwi. Moso tikhlai sinai. Moso rwla ha tabuk. Moso, risum, haising rw bai jak rw tabuk. Song rwnai. Thok rwnai ta khe. Thok kothok kaham kaham se khe song tong se. Khe nai tongdi nono ang phunuknai, tei chai bo phunuknai. Comment khai sadi, nok omo hai rok khe waisa song de chakha hinwi. Bahai le danger khe phaila ha. Ye kol nailaigra. Thoknai jar nungmo. Khe bwtwi oro kisa rw rw pisinai. Khe tabuk kol rw rw pisinai. Haske moja kwlai na. Hai bwle. Bahai wngkha keha test khainani naikhe chanai giya. Paka thisi bai ting sigi. Ata bwtwi kisa kwbang kuk rw bainai hinwi haini bagwi bailiya. Danger tong. Test khainani naikhe. Pa twi ma lwngkha no. Somosa thungkwrwi perfect tei rok nangliya. Thik thak. Nok bo cham chulnai khe waisa se comment khaidi, khe tei nograi bo kaphai mango, jephru phai anytime nograi kaphaidi. Tungpha ha. Bwswk nang hwnkhe chaphru phunuknai kaham khe, hwnkhe tei mungsa tongkho. Omo bo haino usumbi borok omo hwnkhe swnam phuru rogo phunuk manliya. Tungphla ma hinwi sakani somoi kwrwi khe nungwi le, omo hwnkhe usumbi borok bai akrang wakrak rwjak tongo oro jaga. Tini khe thung organic ma sini mui. Belai khe thoknai jar hinkhe nai tongdi je paiya se chaphru bo phunuknai. Test khainani mani omo to thik thak no. Kathi to bai khe twima ha, haphano bwtwi kwbang kwrwi manna sinil hinkhe bainai. Khe no mwthak rwkha sini. Chakumra. Nanai chakumra bok ha tak usundui. Hai sapi mani sa sinil ma sing si yak rok kwphagwi. Thogo ka usundui. Thogo, thogo, thogo pa, thogo no. Hwnkhe nok bo hai khe waisa se khai chainani bagwi usundui, chakumra tei jambia rwjak kisa. Usundui hwnkhe chagra ni tabuk kaham khe.